Kiedy myślimy o powstaniu warszawskim, przed oczami najczęściej stają nam ruiny Starego Miasta, walki o Wolę czy ewakuacja kanałami do Śródmieścia. Znacznie rzadziej wspomina się Mokotów, dzielnicę, która przez blisko 2 miesiące pozostawała jednym z najważniejszych bastionów Armii Krajowej. Choć od tamtych wydarzeń minęły już dziesięciolecia, na Mokotowie historia wciąż jest obecna. Na elewacjach kamienic zachowały się ślady po kulach, na ulicach stoją pomniki i tablice upamiętniające poległych, a wiele budynków wygląda niemal tak samo jak w 1944 roku. Dziś przejdziemy szlakiem powstańczego Mokotowa i odwiedzimy miejsca, które stały się świadkami jednych z najbardziej dramatycznych wydarzeń powstania warszawskiego. Patronem niniejszego filmu, a zarazem jego konsultantem oraz przyjacielem kanału Okupowana Polska jest pan Paweł Filipowicz. Partnerem kanału Okupowana Polska jest sklep Militaria.pl. 1 sierpnia 1944 roku o godzinie 17 rozpoczęły się właściwe walki o Warszawę. Na południu miasta do boju ruszyły oddziały 5 obwodu Armii Krajowej Mokotów pod dowództwem podpułkownika Aleksandra Hrynkiewicza pseudonim Przegonia, liczący około 3000 żołnierzy. Trzon tych sił stanowił słynny pułk Baszta, na którego czele stanął podpułkownik Stanisław Kamiński, pseudonim Daniel, oficer, który wkrótce miał przejąć odpowiedzialność za dowodzenie całością mokotowskich oddziałów. Zadanie powstańców należało do wyjątkowo trudnych. Musieli oni opanować rozbudowany system niemieckich punktów oporu, rozmieszczonych w strategicznych częściach dzielnicy. Wśród najważniejszych celów znalazły się szkoła przy ulicy Kazimierzowskiej, obsadzona przez około 400-osobowy batalion SS oraz dom Wedla przy ulicy Puławskiej i Staufer-Kazernę przy ulicy Rakowieckiej. Ataki na oba te ostatnie obiekty zakończyły się dla powstańców wyjątkowo krwawo i przyniosły bardzo ciężkie straty. Do celów natarcia należały również kwatera policji przy ulicy Willowej, posterunek żandarmerii przydworkowej, Fort Mokotowski oraz klasztor dominikanów na Służewie. Szczególne znaczenie miał również teren wyścigów konnych na Służewcu, gdzie stacjonowała licząca około 600 żołnierzy jednostka kawalerii SS. Próba zdobycia tego obiektu również przyniosła powstańcom ogromne straty. Już pierwsze godziny powstania pokazały, że niemieckie umocnienia są silniejsze niż zakładano. Większość strategicznych obiektów pozostała w rękach okupantów. Powstańcy ponieśli dotkliwe straty. Większość oddziałów została rozproszona lub odcięta od swoich punktów koncentracji. Sukcesów było niewiele. Do najważniejszych należało rozbicie przez żołnierzy batalionu Oaza, dowodzonych przez Emila Wackereta, pseudonim Gryf, niemieckiego oddziału broniącego reflektora przeciwlotniczego na Sadybie, oraz zdobycie Fortu Dąbrowskiego przez oddział Czesława Szczubełka, pseudonim Jaszczur. Były to jednak wyjątki. Na większości odcinków inicjatywa szybko przeszła w ręce Niemców, a powstańcy zmuszeni zostali do przejścia do obrony. Część oddziałów, nie widząc możliwości dalszego prowadzenia walki w mieście, podjęła decyzję o wycofaniu się w kierunku Lasów Chojnowskich i Lasu Kabackiego, z których kilkanaście dni później poprowadzono nieudane natarcie. Szacuje się, że już 1 sierpnia spośród około 20 000 powstańców uczestniczących w walkach nawet 1/4 opuściła Warszawę. Pierwszy dzień powstania okazał się niezwykle krwawy. Po stronie polskiej zginęło około 2000 ludzi, podczas gdy straty niemieckie wyniosły około 500 żołnierzy. Przez kolejne tygodnie życie mieszkańców, których entuzjazm dla powstania stopniowo ustępował zmęczeniu i lękowi, toczyło się w cieniu nieustannego ostrzału i bombardowań, o ile wcześniej nie padli oni ofiarą niemieckiego terroru i nie zostali zamordowani podczas jednej z licznych egzekucji. Piwnice kamienic zamieniły się w schrony i prowizoryczne szpitale, a ulice przecięły barykady. Powstańcy przemieszczali się przede wszystkim przez podwórza, piwnice i wykute przejścia między budynkami. Mokotów przez cały okres walk pozostawał odcięty od innych dzielnic. Miał jednak jedną przewagę. Nie brakowało na jego terenie ogródków warzywnych oraz połączeń z peryferiami Warszawy, dzięki czemu sytuacja żywnościowa była tutaj lepsza niż w wielu innych częściach miasta. Sytuacja zaczęła gwałtownie pogarszać się we wrześniu 1944 roku. Po upadku Starego Miasta Niemcy skierowali większe siły przeciwko Mokotowowi, który znalazł się pod coraz silniejszym ostrzałem artylerii i lotnictwa. 1 września padła Sadyba, a wkrótce później Sielce, co otworzyło Niemcom drogę do kolejnych kwartałów tej części trawionego pożarami miasta. Walczący Mokotów, któremu w bohaterskiej obronie częściowo pomogły alianckie zrzuty, skurczył się ostatecznie do obszaru wyznaczonego ulicami Puławską, Ursynowską, Kazimierzowską i Różaną. Ten ostatni bastion rozciągał się zatem na powierzchni zaledwie 500
na 500 metrów. Mimo heroicznej obrony okazało się, że dalsza walka nie ma sensu. Tym samym w nocy z 26 na 27 września rozpoczęto ewakuację kanałami do Śródmieścia, co stanowiło jedną z najbardziej dramatycznych operacji w trakcie całego Powstania Warszawskiego. 27 września 1944 roku Mokotów skapitulował. Był to jeden z ostatnich dużych punktów oporu walczącej Warszawy. Dzielnica zapłaciła za swoje bohaterstwo ogromną cenę. Życie straciły tysiące żołnierzy Armii Krajowej i mieszkańców, a znaczna część zabudowy została zniszczona. Mimo to na jej terenie zachowało się wiele miejsc, przywołujących tamte dramatyczne dni. Punktem, od którego zaczniemy nasz historyczny spacer po Mokotowie, jest Park Dreschera. To właśnie tutaj znajduje się pomnik Mokotów Walczący, który upamiętnia żołnierzy Armii Krajowej walczących w południowej części Warszawy. W czasie Powstania Warszawskiego założony w 1938 roku park znalazł się na pierwszej linii walk. W jego pobliżu przebiegały ważne pozycje obronne Mokotowa, a barykady i stanowiska powstańcze wielokrotnie stawały się celem niemieckich ataków. Wraz z kolejnymi tygodniami park zmieniał swoje przeznaczenie. Z miejsca wypoczynku mieszkańców stał się jednym z największych prowizorycznych cmentarzy powstańczej Warszawy. To właśnie przed tym pomnikiem odbywają się najważniejsze mokotowskie uroczystości rocznicowe, mające na celu upamiętnienie nie tylko żołnierzy Armii Krajowej, ale również wszystkie cywilne ofiary Powstania Warszawskiego. W bezpośrednim sąsiedztwie tego miejsca znajduje się kilka innych obiektów związanych z historią powstańczego Mokotowa. Po drugiej stronie ulicy Puławskiej stoi pomnik poświęcony żołnierzom Armii Krajowej ze zgrupowania Granat. Ślady toczonych wtedy walk można odnaleźć również na niektórych budynkach, w tym m.in. przy ulicy Pilickiej. Absolutnie niesamowitą pamiątką po tamtym dramatycznym czasie jest furta prowadząca do narożnego domu przy ulicach Krasickiego i Naruszewicza. Możemy na niej odnaleźć ślady po serii z karabinu maszynowego oraz eksplozji granatu. Podobne ślady można odnaleźć na domu z biegu ulic Tynieckiej i Naruszewicza. Jeśli chodzi o tę pierwszą ulicę, to warto odnotować, że w budynku pod numerem 26 mieściła się podczas powstania Poczta Polowa Armii Krajowej, co upamiętnia dzisiaj stosowna tablica. Kolejnym punktem na mapie powstańczego Mokotowa jest więzienie przy ulicy Rakowieckiej 37, jedno z najważniejszych miejsc niemieckiego terroru w tej części Warszawy. Podczas okupacji Niemcy wykorzystywali to miejsce do przetrzymywania żołnierzy polskiego podziemia, ale również osób schwytanych podczas ulicznych łapanek. Nic zatem dziwnego, że Armia Krajowa postanowiła zdobyć to miejsce już w pierwszym dniu powstania. Zadanie zdobycia więzienia mokotowskiego oraz opanowania sąsiednich kamienic powierzono pierwszej kompanii szturmowej dowodzonej przez porucznika Antoniego Figurę, pseudonim Kot, z pułku Baszta. Oddział liczył około 80 żołnierzy, w tym sanitariuszki, a jego uzbrojenie przedstawiało się następująco: 3 pistolety maszynowe, 20 karabinów, 15 pistoletów, 130 granatów oraz 30 butelek zapalających, popularnie zwanych koktajlami Mołotowa. Powstańcy mimo to wdarli się na teren więzienia, zajęli budynek administracyjny, lecz niestety nie udało im się dotrzeć do celu i uwolnić osadzonych. Niemiecka obrona, wzmocniona posiłkami SS, okazała się zbyt silna. Następnego dnia, 2 sierpnia, powstańcy zostali zmuszeni do wycofania się z zajętego budynku. Wkrótce potem Niemcy rozpoczęli krwawy odwet, w wyniku którego zamordowano około 600 więźniów, w tym młodocianych pensjonariuszy oraz polskich strażników. O wydarzeniu tym wspominał po latach ocalały z rzezi Antoni Józef Pożygowski. Posłyszałem, iż do mojej celi zbliżają się SS-mani i wtedy ukryłem się pod łóżkiem. SS-man podniósł łóżko, zaczął kopać mnie nogami i wyprowadził. Mnie wyprowadzono pojedynczo do dołu koło kotłowni na placu spacerowym od strony Alei Niepodległości. SS-man kazał odwrócić mi się twarzą do dołu. Strzelił i kopnął nogą. Kula przeszła mi za uchem, słyszałem świst i upadłem twarzą na zwłoki. Słyszałem strzały egzekucyjne oraz dobijanie rannych, gdy ktoś się poruszył. W pewnej chwili, nie mogąc znieść ciężaru zwłok, postanowiłem wstać i skończyć życie. Byłem pewny, że SS-mani zaraz po podniesieniu się zastrzelą mnie. Spojrzałem do góry i zobaczyłem, że nikogo nade mną nie ma. Z trudem wydostałem się spod trupów. Część osadzonych, od 200 do 300 osób, zdało sobie sprawę z tego, co im grozi i podjęli się walki z Niemcami, a następnie uciekli z więzienia i przy pomocy ludności cywilnej znaleźli schronienie. Nie wszystkim dane było jednak uniknąć niemieckiego gniewu, a tereny więzienia mokotowskiego również w kolejnych dniach wykorzystywano jako miejsce egzekucji. Pamięć ofiar niemieckiej zbrodni upamiętnia dzisiaj stosowna tablica na fasadzie budynku.
Nieopodal mokotowskiego więzienia znajduje się kolejny symbol tragedii pierwszych dni powstania, mianowicie klasztor jezuitów przy ulicy Rakowieckiej 61. Na co dzień mieszkali tutaj zakonnicy, jednakże pierwszego dnia powstania schronienia w tym miejscu szukały osoby cywilne. Do klasztoru Niemcy wkroczyli 2 sierpnia 1944 roku. Powodem ich interwencji były strzały, które usłyszeli, przebywając w zajętych przez siebie zabudowaniach szkoły Wawelberga, obecnie należących do Politechniki Warszawskiej. Okupanci błędnie uznali, że strzały pochodzą z okolic tego budynku i na tej podstawie wtargnęli do niego, a następnie wszystkich zgromadzonych uznali jako zakładników, a następnie przystąpili do egzekucji. Zamordowano około 40 osób. Niektórzy świadkowie zeznawali, że SS-manom miał towarzyszyć około 10-letni chłopiec z niemieckiej rodziny, który wskazywał oprawcom tych Polaków, którzy wciąż dawali oznaki życia. Do pokoju wpada jakiś mały chłopiec z niemieckiej rodziny, który przyplątał się do SS-manów i nie odstępuje ich na krok. Jego dziecięcy głos rozlega się co jakiś czas. Achtung, der lebt noch, oh, hier, atmet noch. Za ruchem jego rączki idą SS-mani, a potem rozlega się seria, której towarzyszy dziecięcy śmiech i klaskanie w ręce. Masakra przy Rakowieckiej 61 jest kolejnym dramatycznym przykładem niemieckiej agresji wymierzonej w bezbronnych cywilów, których cierpienie upamiętnia dzisiaj tablica na ścianie dawnego domu pisarzy. Podczas spaceru po Mokotowie warto również zwrócić uwagę na budynek pod numerem 23, gdzie znajduje się tablica poświęcona Krystynie Krachelskiej, sanitariuszce Armii Krajowej i autorce słów jednej z najsłynniejszych pieśni Polski walczącej: Hej chłopcy, bagnet na broń. Krachelska była także modelką, której twarz posłużyła rzeźbiarce Ludwice Niczowej jako wzór do stworzenia warszawskiej Syreny. W pierwszym dniu powstania warszawskiego Krachelska została ciężko ranna podczas udzielania pomocy rannemu powstańcowi. Mimo wysiłków lekarzy zmarła nazajutrz w wieku zaledwie 30 lat. Jednym z najważniejszych obszarów pierwszych walk powstańczego Mokotowa był rejon Alei Niepodległości, Puławskiej i Narbuta, na której właśnie się znajdujemy. To w tym miejscu, w tym obszarze znajdowały się najważniejsze niemieckie umocnienia. I to właśnie tutaj, 1 sierpnia 1944 roku, żołnierze Armii Krajowej rozpoczęli pierwsze walki. Do dziś w tej części dzielnicy, a mówiąc precyzyjnie na elewacjach budynków przy ulicy Narbuta, można odnaleźć ślady powstańczych walk. Szczególną pamiątką jest również napis na kamienicy przy ulicy Narbuta 3A, pochodzący z 1945 roku, który informuje o sprawdzeniu budynku przez saperów w ramach akcji rozminowywania Warszawy. Po zakończeniu walk miasto wciąż pozostawało niebezpieczne. W gruzach i w piwnicach budynków znajdowały się niewypały i pozostawione ładunki. Ta niepozorna tablica przypomina nam o tym, że wojna odcisnęła swoje piętno nie tylko na budynkach, ale również na życiu mieszkańców odbudowujących stolicę. Jednym z najważniejszych miejsc związanych z organizacją walk na Mokotowie był Pałacyk Szustra przy ulicy Puławskiej 266. W czasie powstania w jego rejonie znajdowały się struktury dowodzenia pułku Baszta. Pałac ma bardzo ciekawą historię przedwojenną. Powstał w XVIII wieku jako letnia rezydencja księcia lubomirskiego, a następnie przeszedł na własność rodziny Szustrów. Nie przetrwał II wojny światowej. Został odbudowany w latach 1962-1965 w zgodzie z projektem Jerzego Brabandera. Dzisiaj służy jako siedziba Warszawskiego Towarzystwa Muzycznego. Warto również odnotować, że w bezpośrednim sąsiedztwie budynku przy dzisiejszej ulicy Dąbrowskiego znajduje się jedno z wejść do kanałów, którymi podczas powstania przemieszczali się żołnierze Armii Krajowej. W tym miejscu znajdują się również dwa pomniki. Jeden z nich jest poświęcony żołnierzom z pułku Baszta Armii Krajowej, a drugi, jak głosi tablica, jest poświęcony dzieciom, które zostały zamordowane przez Niemców. Najmłodsze z nich miały zaledwie 5 lat, najstarsze 10. Ta niewielka tablica przypomina o jednej z najbardziej wstrząsających zbrodni dokonanych na Mokotowie. Przy ulicy Puławskiej znajduje się również niewielki, ale bardzo charakterystyczny budynek nazywany Domem Gotyckim. Jakkolwiek nie odegrał on podczas powstania żadnej militarnej roli, to na trwałe wpisał się w mapę pamięci o powstańczym Mokotowie. Budynek powstał w 1906 roku jako niewielki pawilon ogrodowy. Jego neogotycka forma, ostrołukowe okna, wieżyczka i dekoracyjne detale wyróżniała go na tle okolicy. Z czasem przylgnęła do niego nazwa Gołębnik, ponieważ przez wiele lat wykorzystywano go między innymi do hodowli tych zwierząt. Budynek znalazł się w rejonie bardzo ciężkich walk, jednakże nie ucierpiał, stając się tym samym jedną z najważniejszych pozostałości przedwojennego Mokotowa, a ostatecznie również jedną z najważniejszych form upamiętnienia jego mieszkańców z okresu II wojny światowej.
Szczególne znaczenie zyskał w 1969 roku, kiedy zamontowano na nim urządzenie odtwarzające codziennie o godzinie 17 Marsz Mokotowa, jedną z najbardziej znanych pieśni powstańczych. Utwór powstał w 1944 roku podczas walk o dzielnicę. Słowa napisał Mirosław Jezierski, pseudonim Karnisz, a muzykę Jan Markowski, pseudonim Krzysztof. Od tego czasu melodia rozbrzmiewająca z domku gotyckiego stała się jednym z symboli pamięci o powstańczym Mokotowie. Podczas dzisiejszego spaceru nie może zabraknąć historii królikarni, zespołu pałacowo-parkowego, który przez niemal całe powstanie pozostawał w rękach żołnierzy pułku Armii Krajowej Baszta i osłaniał południowe podejścia do dzielnicy. Pod koniec września stał się celem niezwykle zaciekłych niemieckich ataków, wspieranych przez czołgi i artylerię. Po utracie królikarni powstańcy wycofali się do budynku szkoły przy ulicy Woronicza 8, gdzie wywiązały się jedne z najbardziej zaciekłych walk na powstańczym Mokotowie. Budynek kilkukrotnie przechodził z rąk do rąk, wedle relacji świadków, nawet 7 razy. Walki toczyły się o każdą salę i każde piętro, a w pewnym momencie doszło nawet do walki wręcz między powstańcami i niemieckimi żołnierzami. Ostatecznie przewaga Niemców okazała się zbyt duża, a utrata obu tych punktów otworzyła im drogę do dalszego natarcia w głąb dzielnicy, której upadek był coraz bliższy. Ostatnim elementem walk na Mokotowie była dramatyczna próba przebicia się niektórych oddziałów Armii Krajowej do Śródmieścia. Po upadku Starego Miasta sytuacja stawała się dramatyczna, ponieważ Niemcy mogli skierować więcej sił do pacyfikacji pozostałych części walczącego miasta. 24 września Niemcy rozpoczęli decydujący atak na Mokotów. Dzielnica była bombardowana z powietrza i ostrzeliwana przez ciężkie moździerze, a na powstańcze pozycje nacierały oddziały generała Günthera Reutera oraz czołgi 19 Dywizji Pancernej. Przewaga Niemców była przytłaczająca, a obrona Mokotowa zbliżała się do tragicznego końca. W obliczu tych wydarzeń odpowiedzialny za obronę dzielnicy podpułkownik Józef Rokicki, pseudonim Karol, podjął decyzję o ewakuacji oddziałów powstańczych z dzielnicy. Dowódca okręgu warszawskiego Armii Krajowej, pułkownik Antoni Chruściel, pseudonim Monter, nie zaakceptował jednak tej decyzji i nakazał kontynuowanie obrony. Jego rozkaz dotarł jednak zbyt późno. Powstańcy znajdowali się już w kanałach, do których zeszli 26 września o godzinie 20. Warunki tam panujące były zresztą fatalne. Było ciemno, ślisko, powstańcy zgubili drogę. Zapanował chaos potęgowany dodatkowo sprzecznymi rozkazami. Jak wspominała Lidia Markiewicz-Ziętal, pseudonim Litka, sanitariuszka batalionu Zośka, to było piekło. Błądzimy wiele godzin w kanałach, zgubiliśmy przewodnika, natykamy się na walizy, bagaże oraz ciała. Ludzie zmęczeni zostają, majaczą, ciemność i smród. Z kanału wyszliśmy po kilkunastu godzinach. Nie wszystkim żołnierzom udało się dotrzeć do Śródmieścia. Niektórzy zgubili drogę w ciemnych korytarzach kanałów, gdzie czekała na nich śmierć z wyczerpania, zatrucie gazem lub rozpaczliwy krok samobójczy, gdy utracili jakąkolwiek nadzieję na ratunek. Jeszcze inni byli niemal natychmiast mordowani przez Niemców po opuszczeniu kanałów. Taki los spotkał tych powstańców, którzy zagubieni i zdezorientowani sprzecznymi rozkazami zdecydowali się opuścić kanały jeszcze na terenie Mokotowa, w rejonie znajdującym się już pod kontrolą Niemców. Niektórzy wychodzili z podniesionymi rękami lub białymi flagami, przekonani, że trafią do niewoli. Niemcy nie okazali jednak żadnej litości. Żołnierze Armii Krajowej zostali rozbrojeni, a następnie rozstrzelani. Niemcy tłumaczyli tę zbrodnię rzekomą próbą oporu ze strony Polaków, jednakże relacje świadków podważają taką wersję wydarzeń. W wyniku egzekucji przeprowadzonych przez Niemców w rejonie ulicy Dworkowej 27 września 1944 roku życie straciło około 140 powstańców. Egzekucja przy ulicy Dworkowej stała się jednym z najbardziej tragicznych symboli upadku powstańczego Mokotowa. Tego samego dnia, 27 września 1944 roku, dzielnica skapitulowała. Zamordowanych przy Dworkowej dzieliły zaledwie godziny od końca walk i ocalenia życia. Po 57 dniach zaciekłego oporu jeden z najważniejszych bastionów Armii Krajowej w Warszawie przestał istnieć. Dziś Mokotów jest spokojną dzielnicą Warszawy. Trudno uwierzyć, że te same ulice ponad 80 lat temu były świadkami dramatycznych walk, śmierci i poświęcenia tysięcy ludzi. Choć barykady dawno zniknęły, pamięć o powstańczym Mokotowie wciąż pozostaje żywa. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Patronami kanału są Paweł Filipowicz, Emilia Cieśluk, Kuba Szafrański, Hubert Kędziorek, Adrian Giersz, Tomasz Sadurski, Radosław Kuśmierz, Krystyna Rusnak, Krystian Dziarek, Damian Stasik, Urszula Babiuch, Paweł Łabno, Ewa Ogrodnik, Marcin Hatys, Dariusz Stelmaczonek, Piotr Kośmider, Adrian Flor,
Hubert Walas, Małgosia Drązikowska, Julie Clark, Łukasz Papież, Damian Pięta i Tomasz Futyma.